Muy buenos días a todos, chavales, y bienvenidos una vez más a mi canal 2JR comentando para todos vosotros, chavales. Y estamos una vez más en Pokémon y Heart Starter Lock. Estamos en el episodio número 6 de esta magnífica serie. A ver, llevamos pocos episodios. ¿Cómo se me puede ir la pelota? No lo sé. Bueno, estamos en el episodio número 6. Ayer estuvimos también con el tercer y cuarto puesto del torneo de Pokémon Showdown. Espero que le dierais un buen like. Ahora estoy intentando preparar cosas de otros juegos también, ¿vale? Os digo que en un futuro en el canal también subiremos algo de League of Legends. E intentaremos hacer streamings por el canal de Twitch y tal, cuando lo arregle todo, y ya sabéis, ¿vale? Intentaremos así en los ratos libres, que es cuando estoy jugando al LoL, intentaremos hacer algo más de LoL, ¿vale? Y otras cosillas. Dicho todo esto, muchas gracias por la acogida que ha tenido. En los comentarios me dijisteis que usar a Isabel, a nuestro Bulbasaur, sería una gran idea. Y aquí lo tenemos puesto en el layout y todo, aquí en la parte de abajo. Ahí abajo, ¿vale? Lo tenemos ahí abajo y espero que os guste la idea de llevarlo en el equipo. Al que no, por favor, decídmelo en los comentarios. También algunos valorasteis la idea de que Pikachu fuera considerado inicial o no. Otros me dijisteis que no, otros que sí, ¿vale? Y bueno, es lo que hay, ¿vale? Así que no sé lo que haremos, no sé lo que será con ese Pikachu. Supongo que será support, o sea, del mismo estilo que Pelayo. Intentaremos subirlos en el día de hoy un poquito de nivel porque no he podido farmear. Y dentro de poco nos hará falta, la verdad, el farmeo. Y creo que poco más. Vamos a meternos un poquito de lleno en la historia. Hoy sí que llevo el cronotrífero bien puesto, el cronotrífero. Ahora llevamos un poquito de vídeo, ¿vale? Así que vamos a hablar con estas parguelas. Supongo que lo que más me interesa a mí es acumular un montón de buenos recuerdos. Vale. Creo que debo diferenciarme de los demás para sacar a relucir lo mejor de mí misma. Por eso mismo me gustaría llegar a dominar por completo la mega evolución. Este la Pokédex y el otro quiere bailar, ¿vale? Pues me voy. Vale, sois unos parguelas, tú me das algo bonita. El número de Pokémon es 34. Tengo un recorrido para 10. ¡Oh! ¡Falso tortazo! Esto es bueno. El falso tortazo es bueno. Me encanta, porque deja los Pokémon en un PS y con eso podemos capturar. Vamos a ver, falso tortazo. A ver, ¿cuánto ataque tienes? 40. Solo puede Farfetch. No me convence. No me convence si solo lo puede llevar Farfetch. Ya vemos que nuestro Bulbasaur es un poquito Forever Alone en el layout y está a su bola. O sea, no sé lo que pasa. Pero bueno, es lo que hay. Ya sabéis que cuando me entra el brote de locura lo tenemos ahí. Vamos a entrar por aquí a ver si hay objetos o hay entrenadores o alguna mierda. Para llevarse bien... Toma. ¿Veis? ¿Veis? Siempre es bueno pegarse todo el meneo por aquí, ¿vale? Así que eso es bueno, chavales. Porque si nos metemos por las casas y esas cosas nos regalan mierdas. La papelera está vacía. ¿No habrá una puta papelera llena en este sitio? ¿En serio? ¿Tú qué tienes? Nada. ¿Y estos lucharán? ¿No? ¿Tú luchas? No. ¿Y esta da algo? No nos da nada. Vale, pues ya nos... No, si eso ya... Adiós. Nos vamos a la planta baja. Y ahora en teoría no sé lo que tengo que hacer. No me han dicho nada. En teoría me tienen que decir algo. Ah, vale, están aquí abajo las... El Lyson. Así que en breve tendré ocasión de conocerlos. Sí. Estoy deseando comprobar el potencial de estos chicos. Al fin y al cabo los ha seleccionado el profesor en persona. Aquí hay uno de ellos. Se llama Jotas. Ven a acercarte un segundo. Venga, voy. Hola, Lyson. Así que el profesor ya te ha hecho entrega de una Pokédex. Espléndido. Realmente formidable. Veo que es cierto que eres uno de los elegidos. Yo me llamo Lyson. Hace tiempo me propuse aprender todo cuanto me fuera posible acerca de los Pokémon con la meta de crear un futuro prometedor. ¿Y quién mejor para enseñarme que el profesor Ciprés? ¡Oh! Y veo que llevas contigo un holovisor. La información es poder, ¿eh? ¿No es cierto? Úsalo bien. Muy bien, este mundo debe transformarse en un lugar mejor. Lo que a ti se te pira un poquito la pelota, ¿vale? Y tal objetivo no se cumplirá a menos que los humanos y Pokémon elegidos unan sus fuerzas con un empeño común. Es hora de que me marche. Hacedme el favor de saludar al profesor Ciprés de mis partes. De sus partes. Mi aspiración es crear un mundo más hermoso. Bueno, ahora dice eso y luego intenta liar la parda, pero bueno, la verdad es que cuando Lyson habla de un mundo más hermoso, no dejo de preguntarme a qué se refiere con eso exactamente. Aquí ya nos dejan entrever que Lyson buena gente del todo no es, ¿vale? La región del Kalos es vasta y en ella habitan muchas especies distintas de Pokémon. Ojalá que aprendas mucho sobre ellos gracias a tu Pokédex. Vale, ahora me quiero ir, ¿vale? Me quiero ir de aquí. No, tío. ¡Oh! Pesaos.
Pequejota, hay un sitio por el que quiero pasarme un momento. Así que nos vemos luego, ¿vale? Vale, adiós. Adiós, choro. Quiero hablar contigo de una cosa, vecino. Te estaré esperando en el Café Soleil. Espérate que se me ha caído un cable por ahí. Vale, ya está. Vale. Vale, pues sí, tendremos que ir a Café Soleil. ¿De qué querrá hablar Serena? ¿No podrá haber usado el holoemisor? Ni idea, tiene pinta de ser un secreto. Yo también tengo curiosidad, pero creo que por el momento es mejor fingir que esto ni nos va ni nos viene. Si quieres ir a Pueblo Vanitas, gira a la izquierda según sales del laboratorio y tira recto. Por ahí también se va al Café Soleil. Vale, o sea, tenemos que salir y girar a la izquierda, ¿vale? O sea, y no hay pérdida, ¿vale? Es un pim pam. Y a ver si... ¿Hola? ¿Otra vez? ¡Qué pesados sois! ¡Hostia! Es cierto que Ciudad Luminaria es una metrópoli bastante grande, pero si no te desvías de las grandes avenidas no te perderás. Buena gente, voy a dar un paseo. Con tanta calle seguro que no me pierdo pero me apetece, ¿vale? Por aquí puedes llegar tanto a Café Soleil como a Pueblo Vanitas. Vale, pero yo ahora antes de irme al Café Soleil y al Pueblo Vanitas, que ahí está Shana, que es una pesada, me quiero meter un momento por aquí. Porque aquí hay una tienda que ahora mismo quiero visitar, ¿vale? O sea, ahora mismo yo quiero visitar esta tienda. Porque me quiero cambiar la ropa. Esto es muy caro, ¿eh? Adelante que puedo... ¡Oh! ¡Qué estilo! Es totalmente vulgar. Siento mucho tener que decirle eso, pero en este establecimiento... ¡Vete a la mierda! ¡Vete a la mierda! Mala perra. Esto es, herboristería. Aquí no había una peluquería. No me podía peinar. ¿Esto qué es? Salón poca belleza. Esto no es, ¿no? Me cago en todo, que no me han dejado. No me han dejado, chavales, no me han dejado. No me han dejado. Bueno, no pasa nada, que le den por culo. Hala, pues ya no me peino. Que te jodan. ¿Esto qué es? ¿Y esto qué cojona es? Vale, espérate. Que me lío por esta... Uy, que descontrol de la cámara, nene. Estudio de grabación, no quiero. PKJ, este es el estudio de grabación donde los entrenadores pueden grabar vídeos de presentación super molones, me encanta. Grabar mi propio vídeo de presentación es como un sueño para mí. ¿Qué ganas tengo? ¿Puedes dejar que te ayuden y que graben un vídeo corto? Qué pereza, qué pereza. Déjame salir, Sana. Me voy al Café Soleil. Vamos a Café Soleil. ¡Qué pereza de gente, tío! Son perezata, pero pereza. ¿Puedes acompañarme un momento? Sí, voy, Sana. Voy a Serena, perdona, Serena. Serena, ¿quieres ya, tan pronto? Uy, Lyson. Esa mujer que está con Lyson, ¿crees que podría ser Dianta? Imagino que ya sabes que Lyson es el dueño principal de los laboratorios que llevan su nombre y la principalmente creativa tras el holoemisor. Un dispositivo de videocomunicación. Dianta, por otra parte, es una actriz famosa por todo el mundo, pero supongo que eso ya lo sabías, ¿no? Jamás me he esperado verlos juntos. Me pregunto qué habrá detrás de todo esto. Tu primera actuación en el papel de aquella jovencita siempre me fascinó. ¿No te gustaría poder encargar siempre ese tipo de papeles? Vaya pregunta tan extraña. La juventud no otorga la belleza por arte de magia. Y todo en esta vida está sujeto al poder inexorable del cambio. En lo que a mí respecta, me parece enriquecedor contar con diversas experiencias, así que en el futuro me gustaría representar papeles de todas las edades. Lo que importa es actuar. ¿Pero acaso no crees que es responsabilidad tuya como actriz ser un ejemplo imperecedero de belleza para todos tus espectadores? Si por mí fuera, destruiría el mundo en este instante para asegurarme de que toda belleza que hay en él perdura eternamente. Este está loco. No soporto que el paso del tiempo transforme un mundo sin cesar, convirtiéndolo en un lugar cada vez más feo y decrépito. Ah, ¿a quién tenemos aquí, mi apreciado Jotas? Te presento a la grandiosa actriz Dianta, cuya fama es reconocida por Kalos. Sus fabulosas actuaciones conmueven al corazón de un amplio público. Dicho de otra forma, ella vive para hacer felices a los demás. ¡Ah! Si todos hicieran lo propio, este mundo sería infinitamente más hermoso. Y ahora, con tu permiso, he de irme. Madre mía, este está de la olla, tío. ¿Quiénes sois vosotros? Yo soy Serena y él se llama Jotas, ya lo sé, me encanta vuestro nombre, jeje. Y vuestros Pokémon son geniales. Yo también estoy entrenando a algunos Pokémon. La próxima vez que coincidamos podríamos echar un combate, ¿qué os parece? Está claro, siendo entrenadores debemos estar preparados para aceptar el desafío de cualquier otro. Por cierto, hay algo que te quería comentar. ¿Te gustaría que compitiéramos para ver quién es mejor entrenador? Te mudaste hace muy poco a Pueblo Ocente y tan solo pasaron unos días hasta que nos embarcamos en este viaje. Somos vecinos y creo que un poco de competitividad entre nosotros nos vendría de maravilla para entrenar. Pero te advierto que no soy una rival fácil, ¿eh? Me parece bien. No, vámonos.
Vale, ya hemos hablado con la parguela esta. Entonces tendríamos que tirar por aquí. Mensaje del emisor. Benigno. Hola, soy yo. Te llamo porque ahora mismo estoy en la ruta 5 y estoy alucinando con la cantidad de Pokémon salvajes que hay por ahí. ¡Vamos a capturar! Pokémon salvajes que hay por aquí. ¿Te parece un concierto? Tienes que verlo. Vamos a capturar, chavales. ¡Vamos a capturar! Se me ha ido la pelota ya. Vamos a capturar. Venga, vamos. Ruta 5, ruta 5, ruta 5, por favor. Hola. Hostia, ¿tú quién eres, tío? ¡Eh! Mucha gente, tío, me habla. ¿Qué pasa, colega? Todos me conocen como el Mr. Buen Rollo, porque me dedico a repartir alegría por el mundo con los poderes. Y antes de que me pregunte qué es un podero, que te veo la cara, yo te lo explico. Se trata de una fuerza extraña y misteriosa que, si lo usas bien, puede servir para cantidad de cosas. Lo mismo hace que tus Pokémon se vuelvan más fuertes o que encuentres más dinerillo. ¿Quién sabe? Ahí está la gracia, y encima los amigos que tengan cerca también podrán beneficiarse de esos efectos. ¿A qué es la pena? Pues hala, buen rollito para todos. Te ha entregado poder ataque y el poder defensa, que nos irán bien. Como su nombre indica, aumenta el ataque de un Pokémon, el poder de defensa es como despegar, aumenta la defensa de un Pokémon. Adiós. Vale, nos vamos por aquí. Ey, ¿tú tienes algo para mí? No. Lo mejor es coger un taxi. Sal de ahí. Esa papelera me gusta. Seguro que había algo. Uy, un Lucario. Quieto. ¡Luca! Espera un segundo, Lucario. Corelia, ¿estás bien? Mi Lucario estaba en pleno entrenamiento especial y de repente ha salido disparado hacia ti. Oye, Lucario, ¿se puede saber qué te ha ocurrido? ¿Qué te pasa con este chico? ¿Percibes en su alrededor una aura especial? ¡Luca! Parece que a Lucario le pareces de lo más interesante. Ah, gracias. ¿En serio? ¿Por qué? Lucario es un Pokémon capaz de percibir el aura que desprenden otras personas. Como siempre está viéndose las caras con mi otro Lucario, a lo mejor está buscando a un entrenador que le parezca fuerte para cambiar de aires. Uy, perdona, que esto es de estar patinando todo el día me tiene un poco despistada. Me llamo Corelia y soy la líder del gimnasio de Ciudad Yantra. Tienes que venir a visitarme, ¿eh? Sobre todo si eres un entrenador que va recorriendo calos reuniendo medallas. Espero verte pronto, hasta luego. Lucario, vente con papi. No, vente ya, ya, por favor. Bueno, vamos. En teoría, aquí hay hierba, Vamos, aquí hay césped, vamos. Primer Pokémon de la ruta número 5 es nada más y nada menos que una horda. Es una pedazo de horda. ¿Cómo lo hacemos con las hordas, chavales? Yo no me acordaba del tema este. Claro, es que es una horda, tío, es una pedazo de horda. Es una pedazo de horda que te cagas encima. Claro, un Gulpin. Una horda, chavales. O sea, yo tengo la suerte de que el primer Pokémon de la ruta y es una horda. Lo siento, chavales, si es una horda, será la siguiente, ¿vale? O sea, escapamos y buscamos en el siguiente, porque entre que matas y todo el rollo a los Pokémon va a ser un caos. Vale, primer Pokémon de la ruta, ahora sí que sí. Es nada más y nada menos que un Gogoat, un Skidot. Prefería Gulpin. Porque claro, Skidot lo puedo capturar, pero se me anula tanto con Duarte como con Isabel. Lo vamos a capturar, es hembra. Perdón. Como no tenemos más suscriptoras que sean mujeres que hayan firmado, desde aquí os animo a firmar, chicas, también, ¿vale? Os animo, ¿vale? Por favor. Como no tenemos chicas aquí que nos suelten muchos comentarios y tal y cual, vamos a intentar capturar a este Skiddo. Hostia, ¿qué le hago? Si lo puedo matar, ¿eh? Lo puedo matar perfectamente sin querer, ¿eh? Nos tira un látigo. Vamos a intentar capturar a Skiddo, porque, a ver, quieras que no, a la larga, a lo mejor, tanto si Bulbasaur como Duarte mueren, Dios no lo quiera. Vale, lo podemos capturar. Usa látigo otra vez. Creo que va a ser el momento de cambiar a Chesnaught, por si las moscas. Ahí a Chesnaught. Joder, a Chespin. Más que nada porque es tipo planta. Chespin tiene mejores defensas que Fennekin.
Y me ha bajado ya con 2 látigos. Me puede meter una hostia que me va a dejar tiritando y no me apetece nada, ¿vale? O sea, nos habría pegado una guaspa que nos habría reventado el culo. Vamos a intentar capturar a este Esquido. La verdad que no es un Pokémon demasiado interesante, pero lo vamos a capturar, ¿vale, chavales? Lo vamos a capturar. Venga, va, que no tengo ganas de llamar a Antonio. Hoy está por ahí, ¿lo veis? ¿Lo veis en pantalla? No quiere llamarte Antonio. Antonio, no te llamo. Captúrate a la primera, Esquido. Siempre si los amenazas es mejor. Es más divertido, ¿vale? Tenemos a Esquido capturado. Hemos ganado un montón de experiencia. Duarte sube a nivel 15. Yo creo que sí que podrán evolucionar tanto Duarte como Fennekin. Así que eso es un detallito. Porque ahora realmente tenemos anulados a Miuris y a Pelayo, por el hecho de que están están más bajos que Isabel. Y a Isabel tendríamos que farmearle bastante, ¿vale? Vamos a meter las drenadoras por el gruñido, que las drenadoras siempre van muy bien, ¿vale, chavales? O sea, es algo interesante. Llevamos 16 minutos de vídeo, así que vamos a durar un poquito más. Los datos de Esquido se han guardado en la Pokédex. Y a pesar de que sea hembra, como no hay más chicas que nos hayan pedido un mote, vamos a aprovechar y le vamos a poner un mote, ¿vale? De un suscriptor. Igual que hicimos con Miuris al principio. Vale, queda anulado todo el sorteo, ¿vale? O sea, ya está. Se lo va a llevar Pablo. Pablo se va a llevar a un Esquido. Y ya está, ¿vale? Perdonad, chavales, que se me ha ido la pelota un montón, tío. Habréis visto un pequeño corte, ¿vale? Habréis visto un pequeño corte, chavales, porque le había metido el nombre a otro. Se me ha ido la olla, ¿vale? Había empezado a hacer el rollo del sorteo y en verdad le tocaba a Pablo, ¿vale? Aunque fuera un hembra, el Pokémon era para Pablo, ¿vale? Esta vez, así que le vamos a poner el mote de Pablo y se va a ir al PC. Ya tenemos 2 Pokémon en el PC y es bastante interesante ahora mismo este Esquido, pero más adelante será mejor si muriera algún Pokémon, ¿vale? Esto está bien. Vamos un momento por aquí, porque aquí hay objetos, ¿vale? Y vamos a cogerlos, ¿vale? Vale, vamos por aquí. ¡A saco! ¡Super poción! Me encanta esto. No nos han hecho falta aún de momento, pero yo tengo ganas de evolucionar, ¿vale? He parado un momento el cronómetro para darme cuenta yo del detalle este, de que hemos fallado, hemos faileado un momentito, ¿vale? Así que... combate doble. Colgado. Combate doble. ¿No? ¿En serio? Combate doble, pues Fennekin y Duarte. Fennekin y Duarte. Vale, vamos a volver a activar el cronómetro. Y combate doble, chavales. Primer combate doble de la serie. Cuando una dice va, la otra dice nos. Hay mos. Nos entendemos sin hablar. Nosotros nos hablamos con telepatía. Espérate. Espérate que me van a poner nervioso. Las gemelas Pepa y Pipa te desafían. Minun y Plusle. Es bien. A nivel 11. Perfecto. Ascuas a Plusle. Y le vamos a tirar un desenrollar a Minun. Nos tiran un ataque rápido a Duarte, que justamente es el que mejor defensa tiene. Le tiramos unas cosas a Plusle, que no le hacemos nada. Gruñido. El gruñido es verdad que afecta a los dos. Vaya mierda, dicho todo esto, vamos a ver el desenrollar. Empieza fuerte. Vamos, empieza quitando un montón. Vaya mierda de ataque, tío. Al principio. Ataque rápido otra vez a Duarte. Duarte aguantará muy bien el golpe. Un ascuas de Fennekin lo quema. Claro, es que nos han metido un doble gruñido. Es que... tira el segundo desenrollar. Cada vez va quitando más. Ya sabemos cómo va el desenrollar. Es como si fuera el tóxico cuando le metes al Pokémon. Cada vez quita más. Y le vamos a meter otro ascuas. Gracias a la quemadura este Pokémon no quita nada. Aunque tampoco te creas tú que tanto Plusle como Minun sean buenos por la parte física. La verdad que son 2 Pokémon que no me... ¿sabes? Eso, ¿vale? Kiesmo sube a nivel 16. Hoy es día de evoluciones para todos nosotros. ¡Wow! 500... ¡Wow! Duarte también sube de nivel. Vale, ahora tocará subir a Isabel, Isabel es bastante clave que suba de nivel. Porque si no, ahora mismo tanto Pelayo como Miuris están cancelados.
Porque Isabel también es un inicial, así que no podremos utilizarlo. Ataque rápido para intentar mermarnos un poquito más la vida. Pero bueno, ya está muerto con un ascuas. ¡Adiós! Y veremos doble evolución antes de acabar el episodio, chavales. La verdad que ha sido un episodio bastante majo hoy. Tranquilito. Tranquilito, de mucho hablar, de mucha mierda. Kismo sube a nivel 17. ¡Oh, psicorrayo, tío! Olvidad. A la mierda la digo, adiós, la digo. Psicorrayo, ahora sí, tío. Ahora sí que es un Pokémon de nivel ya. Ahora tendremos doble evolución, la veréis en el Ayou también, ¿vale? Duarte también al 17, madre mía, tío. Ahora veremos doble evolución, chavales, doble evolución, tío. Primero en evolucionar será nada más y nada menos que Fennekin. Evoluciona Kismo. Y bueno, chavales, ahora mismo estaréis viendo vosotros el vídeo del torneo de Pokémon Showdown de ayer, porque yo son las 9 de la noche cuando estoy grabando esto. Y ahora me empezarán a llegar todas las notificaciones y todo el rollo, ¿vale? Y va a ser una locura. Fennekin, dale, dale, dale caña. Tenemos a Braixen. Y haremos un combatito más y dejaremos el capítulo de hoy, ¿vale? Hoy tendremos doble evolución, chavales, ¿eh? O sea, eso es un detalle que no todos los días pasa. Y ahora evolucionará también Duarte, ¿eh? Evolucionará también Duarte. Que la verdad, que ojalá hubiera podido poner las dos evoluciones simultáneas o algo por el estilo. A lo mejor hago algún invento, no sé qué haré. Pero los dos evolucionando a la vez, qué bonito, ¿eh? Ya tenemos a Killadin también, que Killadin es feo, es que es feo. Killadin, tío, muérete. Eres muy feo, tío. Vale, ahora tenemos a todos los Pokémon evolucionados. Ahora es momento de farmear a Isabel. Porque ahora, si no farmeamos a Isabel, tanto Miuris como Kismo como tanto Miuris como Pelayo están anulados. Porque le faltan 3 niveles de diferencia al otro. Vale, espero que no. Aquí están todos, vale, a ver qué quieren estos. ¿Sabes qué? Las hordas de Pokémon me dejan pasmados, son fascinantes. Y tanto, me puedo imaginar dando conciertos y mis fans llegando con esas hordas. ¡Wow! Hay que ver lo pesadito que te pones a veces con la música y el baile, ¿eh? ¡Anda! Pues claro, igual que los combates Pokémon, soy incapaz de quitarles el ojo de encima a los Pokémon. ¿Cómo se mueven? Es que hacen que mis pies cobren vida y me pongan a bailar yo mismo con mi mecanismo. ¿Qué me decís de danza de espada? Me encanta. Normal, que luego no logre ganar un solo combate. Y hablando de eso, PQJ, ¿no tendrás por ahí algún Pokémon con unos movimientos dignos de arrasar en la pista de baile, eh? Nitrocarga, vamos a echar un combate. Coña. Esto no lo tenía yo en mente, ¿eh? Vale, un Corpis. A ver a qué nivel, chatín. Porque esto yo no lo tenía en mente. Nivel 12, guau. Látigo cepa, tío. Agarre, a ver cuánto nos quita el agarre. ¡Uy! Me ha quitado 12 PS, pero como me suelta un crítico me mata. Y hoy estoy en modo huevón. Hoy no me la quiero jugar. Hoy no es el día, no es el día. Lo siento, Isabel. No te quiero perder tan pronto. Vamos, Killadin. Vamos, Duarte. Y aguantarse el agarre sobradamente, yo creo, vamos. O sea, no te va a quitar un carajo. Y ahora tú con el látigo cepa lo vas a tumbar, ¿vale? Dime que sí, tío. Vale, matamos a este Corpis. Duarte ha ganado un montón de experiencia. Isabel no sube de nivel. Lástima, lástima lo de Isabel. Pero bueno, no pasa nada. Uno, 2 pasos te marcas. ¡Chao! Ha ganado 1200 por Bercer. Vale, hemos ganado, ¿vale? Ok. J es mejor. PQJ, al bueno de Benny le pierden el canto y el baile, como ya te habrás dado cuenta. Incluso si este se topa con una horda. Si esta se topa con una horda de Pokémon, lo primero que piensa es que se trata de un Flash Move. Anda, pues claro, Trobo. Ya verás cuando cree un baile que sea el furor de todos los Pokémon. Ese es mi sueño. La casualidad que Benny sea el... No lo entiendo, tío.
Yo he nacido para el canto y el baile y no dejaré de bailar hasta mi último respiro. Es gigante de Doraemon, ¿sabes? Fíjate que no me pilla por sorpresa en absoluto, amigo benigno. Pues que sepa que yo también voy a seguir con la Pokédex con ese mismo entusiasmo. Despacito, pero con buena letra. ¿Sabes qué? Toma un poquito de miel. Eso es para llamar la atención de los Pokémon, ¿no? Vale. Vale, chavales, y lo vamos a dejar por aquí, ¿vale, chavales? Ya sabéis que tampoco me gusta hacer los episodios demasiado largos. Y bueno, chavales, hasta aquí el episodio de hoy. Muchas gracias por haber visto el vídeo. Ya sabéis que con vuestros likes y todo vuestro apoyo me dais la vida, me dais todo. O sea, sin vosotros este canal no tendría las cosas que tiene a día de hoy. Seamos pocos, seamos muchos, realmente lo voy a seguir haciendo, ¿no? Pero si estáis todos, mejor que mejor, ¿vale? Ya sabéis, chavales, like, favoritos, comentad, suscribiros al canal y nos veremos en el vídeo de mañana. Habréis oído algunos cuantos ruidos entre medio del vídeo, pero es lo que hay, mucha gente en casa y es lo que toca. Así que hasta la próxima, chavales. Adiós.